country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for $4.50 per month. School director, teachers, parents and my fellow learners, good afternoon. Je, unatafuta shule bora itakayomjenga mtoto wako kitaaluma na kimaadili? Karibu Prince Shiner's Royal Academy, shule inayotoa elimu bora na nafuu kuanzia playgroup hadi grade 5 na ni fully CBC compliant. Katika Prince Royal Shiner's Academy tunajivunia madarasa ya kisasa na yaliyo na vifaa vya kutosha, walimu wenye ujuzi na waliothibitishwa na Wizara ya Elimu, huduma ya usafiri ya kuaminika kuhakikisha usalama na faraja ya mtoto wako, pamoja na ukuaji wa vipaji na talanta za wanafunzi. Mahojiano na udahili wa mwezi wa Januari unaendelea sasa. Tupate katika Jogoo, Stage Miwa, kando ya barabara kuu ya Kisii Nyamira. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0711209846 au 0751190580. I'm Givina Rogers, Madam Director Prince Shiner's Royal Academy. Wazazi wale wametupatia watoto kwa hii shule yetu ya Prince Shiner's Royal Academy, na washukuru sana. Na wala mjaleta watoto wenu Prince Shiner's, pia ninawakaribisha tuletee watoto Prince Shiner's. Na kwa sasa interviews na admissions from playgroup up to grade 5 zinaendelea from Monday to Friday 8 a.m. to 4 p.m. Nafasi zimebaki ni chache, harakisha uandikishe mtoto wako shule nzuri ya Prince Shiner's ili mtoto wako ashine. Welcome, we shine together. Thank you. Prince Royal Shiner's Academy. Education is key. Omwanchwa omurigiriria nigo nakwariganirie marogoba ya bono tusange naye ekiunga chinsa inye buna bereka gotochera aiga semesa ya mangana magia ria nenkoro kwa dipo na sanya oito kubatana nenere asense muye bimanyererio ni gakoro kwa Wilson Makori genda munaintwe goika omwerio kati ali tukwariganireti no mubasokano bwe para ororekana gosoba chinse mujiri chia gianchere nabe kura se county ya Nyamira musacha we meka ya igatua kumutachira omwananse bwe miaka kianda aina ali gati yali ankwariganeretie isaransa goika omwerio. Kero yomo nigo aburigwe buna omwako yoiga bwechiri 2025 nemo nere biyali tanga nigo sanga nabali abali ne chinchira chiobolemeru gosama kong ao anene ba asechi amate buna chiria eyemo yabo osichiri bwato bolemeru bonene ase chinka ajegani gakwanetwe aburi tukorie goro ase emisa yara yutuno musasiroti Dominic Misaro ekero bali guchingira okwarigania omwako muya bwechiri 2025 ase kanisa ya St Ambrose gotoka ase parish ya Nyamira nseme yende nigo omuwakili Philemon Apiemi akwanere tabarai kubwatirana na wikirania amagendero chinsemo au nembe ya county ya Nyamira ejogo kinia chinsemo icho mulikyo itofatika digisemba nigakiranete aso omuyego yugo robo kwarigania omwaka no gutwariganiria orobotiro kubwatia. Abakristo bechikanisa aho nigo baesogetie abwigoro asumuyiga bugochengera omwaka omoya kwichiru 2025 nemo.
ase kanisa ya Catholic nigo bagochengera efamily entagatifu ase ritukeri riemisa boigo abakristo bakuborigwa kwegia chimbwa chefamily ya Joseph Mariamu na boigo Yesu ase obogima bwabo bwa kera rituko. Omusasiroti Dominic Misaro oyo oraete emisa korwase ekeresia ekio kya St Ambrose nigo airire chinga kechio na kubwatoka obosemia enchira engia yokomenya ase omwaka oyo erio gokinania buna ehamate. Katika familia zetu tuna mafarakano, kuna kukosana, kuna changamoto. Hizi changamoto usipeleke kwa market huko ukaanza kuambia watu sijui nimeteseka hii bomba, sijui unapelekea chief maneno yako. Anza na kuambia mwanako, anza na kuambia watoto wako, anza na kuambia bibi yako umenikosea hapa. Hata kwa family, do not be in hurry. Kuna watu wako na haraka, hawana, they don't even share meals katika familia zao. Put relationship first. Share your quality time with your family. Meals, talks, kama kuna disappointment, waambie rafiki zako, waambie familia yako. Number 2, family routines. Tuige mfano bora wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Joseph, kwamba walikuwa wanaomba pamoja. Aiga nigo mowakiri Filemon Morara apiemi korwase kaunti ya Nyamira nere airire chinga kechi na kubasemia abarai bonzi baria bachorire gutumika omwaka oyo bwechirubere na 25 buya asogokora emirimo eyo bachoreretwe buna enchira eyemo yugokinia ebirengo bya magenderero anene imeye kaunti ya Nyamira. Rietaria ne onkuru kwa Filemon Morara Piemi oyo okorigia bwa seneta bwa Nyamira County 2027 igongotakera abantu baitu ba Nyamira omwaka omoyo tuansire ande gentekerena as leaders tutwara obomo asogokorera abananchi egasi naande naintu abananchi tigatona gusabirana naande tororenga baraya batuachorire mbaendere togotokorera egasi. Chingaki echicho nigo abaibori baboriwe ase omwaka oyo omoya nere buyakera oyomo oisaranza ne amate yaye ase ogokwanirana na boigo gosanga na nene kigima gosesenia abana babo. Watoto wetu wanaondoka wanaenda na shule, wanaenda shughuli mbalimbali, wanaenda kazi mbalimbali. Tafadhali mtoto asitoke ndani ya nyumba bila kumwekea mkono wako wa baraka. Mwekee mkono wa baraka. Tukiangalia sasa hivi social media yenye inaendelea mashule sio vizuri. Walimu wenye wako hapa watatuelezea, wanapata changamoto nyingi sana. Kwa hivyo mtoto akitoka ndani ya nyumba, akitoka kwenda kazi, akitoka kwenda shuleni, tafadhali mwekee mkono baba, wawekee mkono. Ni vema sana na ni muhimu sana. Hinko ripotere getembe koraigase kanisa ya St Ambrose yegotoka emeye parishi ya Nyamira ewodi ya township ebunge ya West Mugirango nje Fatigad Yesemba. Utigara se kaunti eyo ya Nyamira abanyanyimbo kurwa segetaseni kia Bonyunyu ewodi ya Itibo North Mugirango me kaunti ya Nyamira nigo bagenderete komorigia omusacho yo mu myaka ya igatua oyo gotebekana kumutachera omwana moke omunyaruka bwe myaka kyanda inse kurengana na ngina omwana oyo niga mutigetenka nyomba chingaki omusacho yo agete na kumutachera nse kurinde niga manyire nigo abetega kugenda bichuko engana bono abanyakenyoro babiri bagosieme biara na kugikeria kigima na kubulia serikali koira okoboko kwae kweli chiko asoko ene kyanga omunyaruka oyo nyoriro boene bwaye Reke gikorogo kia banyaru naende nche yarenge chinsa saa 3 chia butuku igari ikabugi yo gupima echae ngateye omwana natwareka mu babere ngamotebiri bagakorara anganye ingoro tundu bari angigorere nchenga ende tundu bari ngatiga omwana abu ngarangeria jirani twatarete echae nere ngamotebi twende gupima echae tukaenda nere gatukoirana nchenga ngarangeria omwana akangigorere nyomba tukaenda tukarara lakini akarongo igoro murango nabo ndigereretie omwana nakibo nabaiga ngerese okumuita
iga bochake korera lakini ende nkarora ng'aya yagende chinsechi chiachire agenda rara ngamotebia yaenda arare alafu mambika bogokia omosigo noro otegetu iga nare koboria omwana ng'a ibono omosigo oyo ng'orete omwana agantebia yaya tamaeti naende kero twachire mogondo twainokire ngairora koboria omwana ng'a omosigo oyo ore iga noroi inche nare komoboria akamanya kong'iraneria egento eki ng'a omonto ocha nangosebania Zaburoni nsanga biacha akamanya gontebia ng'a riria gwachete gopima echae bono na inche noga abwo nasoete koboa ng'aki Zaburoni oyo chinsechi nsanga biarenge gocha bono ngasoa goita omwana inki arenge komoigorera ekero naita omwana alafu ejirani ekamanya gocha ekanyora ngoita omwana ekamanya komobora omwana oyo nankomoita egekeke gionsi tantebeti inki ng'oyo nki achete nki akorete lakini bono ejirani ekero yamobori ere nere akamoeresera nari na inche nachete koigwa nki kiabete gocha mwana akaeresera estori yonsi naki Zaburoni oyo achete nki amokorerete naende namotetesie komoranga akagenda bono na inche nabo ng'ichanete buna mama omwabo omwana nabo narenge gosaba obokonyi korwa ase eserekari ekesi eke naripoteti polisi omwana namoire nyagetari naendete konywa amariogo lakini nabo ngosaba eserekari enyare gotokonya chikesi buna echi chiabuchire gaki na inche nare gotaka omwana anyore oboene bwaye. Igo nare gosaba eserekari na abanto bonsi abaamate abanyakenyoro ase bakorora omomura oyo ekiagera korwa eriga ebisete taikorerekana naende egisimi chiaye chigwakwanchire gosoa eywo ekorokia ng'a orimirie ande onsi ase akorerekana eriboti ebekwa ase epolisi eserekari eire okoboko kwayo ekonye omosubati oyo ekiagera omosubati oyo omwana oyo tata omwabo nachirete omosubati oyo bono nere goeka iga iga bono omonto oramokonye goeka na eserekari na abaamate naende egekorwa kenge echi kororekana kabere abe nari twakeigwa egetang'ani naende kebekio omoerio ekero omomura oyo arabwatwe abekwe ase okoboko gwa eserekari ere omokondo oyo. Omwana oyo omo na ng'ina nigo bagenderete kurwanirira amagima abo ase nyagitari enene ya Kisii Teaching and Referral maega yokubwatiranigwa ase omobasokano omobe bwepara chingaki barenge kurwa ase omochi obosongo kogenda ase omochi okeroka baumerana na egari ende kurwa omochi okeroka gocha omochi obosongo ase chinsemo chiri chia gianchere eywo egotebekana egari yare kurwa chinsemo chia keroka nigo yare kogendigwa ase chimbero chia igoro koreng'ana na kerori nigo bakagerete goteba ng'a oyo orenge na egari korwa chinsemo echo chia keroka niga atumegete amariogo yo gotindia gose amarua koreng'ana na echichuba chiatoka ase egari eywo eywo bono yakora ekeuni na kotuomera emete neyende gosoa chibando ime eng'ana bono abanto baborigwe koba maiso ekero bara ase chipara anene ase bari bagotumeka amarua gose ebinyogwa biogotindia korwa ase chinsemo echio chia gianchere. Chingaki omwaka oyo mobieka otigarete eliobora obachori obonene bonyare goika bo omwaka bwe 2022
abaraini go bono baborigwe ko barera nabo igo abananchi kubaikiraniria amagenderero ao chisemo ao anene amakongwari bagenderete gwetera ukwana chingaki chioko bwatoka obokonyi nabo igo anene endagera gochia ase baria bara asinyagitari anene ya Nyamira nigo omo onchoreria oyomo nabo igo oyuru mwanasiasa Rogers Muturi aboririe abantu korokia owanchania se bari no konyora wanse anene amatuka ya makaetire yo guchingira emeyega yesuguku omurikito Paul Kapokara ni gatore ni robotiro kubwatia ejingaki choko chako mwako yega chiri 2025 nemo ingaki abange bali batangira sinyagitari batabwatyo gosemeria nene igoro yebisagwa no nyagwekano ene ndagira abarira abayiga bale imeye nyagitari ya Nyamira referral nigo bali nekibakwegokeria na igamagega yo monchile na ndo mwanasiasa kurwase county Nyamira asirita Rogers Muturi kubwatuka obokonyi wendagira twaletira abana bonse people twe etalikia yemo twabaleteire chitaipa twabaleteire wipes nande twabaleteire nindagira baguchaka kulia ekera bachakira umwaka uyu nabarwire bonse bali balega iganyagitari asirita kulia lero twabaleteire endagira baguchaka kulia asirita kulia lero Muturi kagokwana munabaliki bamangana nigo aherere segeto yanyarata ko bage kumurira eregwe ko munyene ko bwatoko bokonyo wiga gucyasa bayiga elio nabarabuo bamenye bunaba Kenya bande na inje ngutakandi na iranio koboko which is a corporate social responsibility gucyasa abantu bali badu supportiri emyake yonsi ase biasara togokora na intu na butugutaka twiranio koboko aso mwaka uyu 2026 iga senya gitari ito ya Nyamira ase twakinirete twaringe kurwaliwa nanje no nateba na lero tigangene nchakiroro nsabira abaroire baito tuchake na barabu mwaka una twachakire ukwana nigagendere ko bagakobagania abananchi kwenekya nango beka barumu kyase kende yonse bagokora elio banyare ko bagokinia ensijeiga ya Kenya 2026 omwaka obebwe bisio twensi tweru gokolega asi korosia Nyamira yeito na korosia Kenya yeito kwagacha Kenya yeito no mweli oye Muturi nigagendere ko bagakobagania abarai na nene kurwase county ya Nyamira kubaenekeria abananchi amagendero wekirano inyorekane bunani go mwaka yo mubwoko tigarete osibo bacholi obonene abarai twacholete abarai abantu baitu bacholete ase miaka yaerire kunyumaga iga na bekorokana na Banyamira usaba West Mugrango mbarago kiwaniga asi yakorirwe ase miaka yene yaikire lakini bona stoikire etokubasaba mwarageire mwisanekire n'ikibese cy'abantu bono cyaka gukorera abantu igasi ikintu cyo turasaba etutagete Nyamira yeito na West Mugrango yeitera tokorera abantu igasi igabarayi baito akeramo konyole message ye 2026 tebwa umwaka bwa bakurumi obukurumi umwaka bwa gukorera nabaigane gati abali abatangira sinyagitari yiga bakorokyo ko wakiwa kwabo igoro yobokonyo boiga Samari tamoro mushike bima otochi na kero byasengene mugambi turota sumutura jira sinyagitari ya Nyamira obere gago tokonya se bite bino nzo abantu byatugurete nandi ngo nyasamo seni egara bangiri kumubwati yasamo simutura na kamara batandi yingo reporteri getasini kya wanchete kya gatembe kuroiga imeye county ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp okara MCA we ward ya Bogusero egotoke bunge ya Kitutu Chache South Mheshimiwa Vincent Abuga nigo aruro kuboria gochia sabagaka bali babwate chinyomba wetania eyemo gose babwata bangina babere kubaka ebintu byabo teneni nabo igo gusanene kubaga amali engana bono yarekanirege koreta amabirera mange asichiamate chinyinge ayaigani yago kwanira chingaki arenga ase omuyega bwoko mwenia omugaka nyagusila Samuel Nsongo oyobete kagosira nabo igokobera senkendu asegika kimiti nyetano chinga kicho nigo boigo omweshimiwa Abuga aborire abantu kubeka ebintu byabo teneni na komekishwa ngachi amati cyabo nigo chisanigete korwa ase bunge ya Bogusero bunge ya Kitutu Chache South omurikyo Wycliffe Tyson niga ikirana aso muyego yibebiro na gutwariganira
obotiro kubwatia titogo danganera bwoba ikire korara omogakanya gusira Samuel Onsongo Rwenyi oyo osiretie obugima bwa tariki 53 kyomutenyo 53 omwaka uria oera gwechirivu 2024 nigo atinde kwa lero magayo kobera asengendu emitienye 5 kuwatekana n'omungusana bwe familia yae yaba kegotwara abagoteba amatemwa nigo agotokonia so komenya abakristo abairi n'abasani baikirana asomoyego yo nigo babasabera omorembe nabo igo kubakira mbuya mono ase okogayana na wancha komwenia nyagosira Samuel Onsongo ubugima nesabali nabibwata amangana mange amatemu amange injira utaranyita buki Vincent Abuya oyore MCA bwe ward eyo yabogusero ward nere naikirana omoyego yo ase arwa koboria gochi asabaga kabalia babwate abarugi gwetani oyomo banyare koroberia gose kubanga chifamilia cyabo batarasirie amagimabo ogosaba kwane uno mwakirishi bweria onta ete gosaba ngana that Onsongo sirre ngakiara ko babuya nyasaba kune nganonyo muchando korengo moikara sensa sa family ga kimunyo kora serie taria Yesu kindly omorembe because in a community unarwo sabangerindo omorembe uchi abagaka bali bono ke miaka yabere menge kwanyomero mukungu onyorira abana omwana otwareke bande morokereri esaka morokereri asago koraki asakobera nabagaka bali bare kiombe une kiane waitera inje no agindiri na nyabakungu babiri kindly abange nabaya lakini meru ya koraki bahorokereri nga mongina kuchikwa ongo chakira na abana bawo mongina b kwa ongo chakira na abana bango mapema iga kobwata chinguru omusasiroti mogi nere nigo araria omorembe obuchi ase echifamilia nabo igo ekero efamilia ebwate mochandonde banyara gotema gokwanirana barabwase barabwo kobare ase chinka. You are in the office of the president. When you are working in the office of the president, no kwatiri bali okwanira abantu bali bawo kugambira igoro y'omorembe ase kikazi kisheria ligere abantu bamenye nomore ekera abantu bali nomorembe amagendera akaba muntu ogoregasi yao buya munotegete kerane na ebitogyo konyagura segasi yao nige eko nyasako gusenia gukorera oyo kabeiro mu MCA bwe ward yabogeka Nyagoto Charles amono mu MCA Vincent Abuga nigo bakwanera chisemi abana babono banganaiga umwana airu Mombasa airu Kilifi atigosoma form 1 una ne computer ya major computer ngento ligere libuya keiga as we compete tuna toko genda digital nto itabana babantu na digital togochi wacha tufanye kazi ya mzuri chisukuru nko igorukire mambi ende nago chakira next week abayibori murega iga rusi abana isku iraga aki abana iskuru ogosaba kwa nenta getuko basabira ni manyete school fees nenkongu lakini kindly mupange watoto wetu engenchende nga investment yora akore engencho mona no moibori no gwakikisha ngo mwana okirararia esukuru okuna gogosaba kwane kolipotire Getembe nje Wycliffe Tyson Manyara. James Omingo Magara omwanasiasa kurwa Sorogongo rwagusi nigo bona bolirie a sentunde ntangani kigima umugusigo chamu na komusire Dr. Fredo Kengo Matiangi oyore neganga yokorige kerogo kyoburayi bwense asobochori bolibosio kokwana asebiriro ime ya birongo ase ebunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo Magara amenta ngachinga kechiga nigo chiabeire omugusi agwenerete konyora aneneri baga linene asoborai aseboigo omujego yobarai ao baikirana gati yabo omuske Richard Tongi Nona atomwa no muske Fred Okengo Matiangi. Dadi Fred Okengo Matiangi work na timu kubwa. Niko mosera bono maega omusike byatikima ega koba kebe odina kene nkeba.
Hello? Iyante biga. Pastor gata ngetini tamu ndi. Etamne yango toje. Ngoko kitamu echo. Wana matiangara be kama ruso kuna mwana abegete. Ata be tatinya sawa na ngonye mbe president ya Kenya. Yo gani nyasaye? No gani nyasaye? Ngeso mwana mwanja. Wana mwana karanje. Matiangara be president. Ama ina tatinya sawa do munanchire. Oyoro ronda bakawa wan. Kani jina hateba. Ekelongo ko tebi umaine timbo mobisa. Paula karania bakate ngaso ababu ko to karo chinga na barabu na ababe. Bakanga ko iwa kango ya Paul. Paula kaboli na ki. Yo na aberu mobiso kango ko tebi umaine. Kango ko tebi umaine mbokurura na uvugo to set free. Say the truth and the truth shall set you free. No kenge ndugo kama sabire na masabo. Barenga nenche bango steva ngango sabera mole fredo kengo matiangi obwanjani bwanya saya bakoreke ngora kingamba boko mwezi pino amaragu ensemo y'abarundi ab'ekipigipigi korwa asomo cy'obosongo bakoragwa na Dominic na Kiso nigo bono bakwaneire okugania kwabo guchesobo cyori obonene babwate bori bosio obwe bwabarayi barabe bagosobisi na bakora imirimo ase myaka 3 ukwana nabarikia magana omugasorero nigo bono barurukubule uchese serikali ya kaunti ya Kisii nse yo mugabana Paul Simbarati ko bainekeria oborendi boisaine chinga kibara chikokora obochori obwo chitariki 10 omutienyo yego mutangani bwo mwaka bwechiri 2025 nemo omwerekeo tubwate noyo mabuka nga chitariki 10 nigo chikura chia barundi chipigipigi asomo chito bosongo chikaroro na chia bangire ntubwata marube kurwase national chairman na bionsi p mbibekire in place egero bachori obwoche bakolekane abuna yatigete ko bage ko bangwa igo mwensi pia semole register chiria abakichikura mwene kinga mwena nire amalita ina sawenerete gakiende naende ya ikire togoche konyora bara ibaitase municipality ya Bosongo mumanyite ngobora ibembo bo ndotuwale mechande menene ya komanya ningoria karo kwanyorire mechando bwenda gotebia akoirire ambibiriro bya serikali ya national na county government achoro omonto korwa segati yabo olitoko achinguru twensi una barundi chipigipigi ogenda ogamba ne serikali enene ogamba ne serikali ye county otogwakirisa andonsi ase boda boda tekere ko gwakirishwa obeke birangarari byaito nari toranyare kumanyekana abo no mwana boda boda nare ase gati ya abantu bali ase biasara ase municipality ya Bosongo bara ibons pibe town yiga abo bara obisi na abo bago chigoswa biamone kiagera mwatu wanchira togende rigere to exercise our democratic right yechikura omwanchwa omurigereria oroboti oruo na ruro gotoikia omwerio ekionga chinsainye chitariki 2 omutinyo mutangani bo mwako yoiga o 2026 nigo nagendere ko gusabira oborigereri borobya gutebambya muna soko ba mu 970 yonsi nabo igo nakoganirie obotukubura obotoereru onyara gusanga mu 90 ankyo nankyo asemirobiro yonsi leterana ni ngonkoro kwa deep na asanya no rutwa gwateranera sensemo yebimanyererio nigakoro kwa Wilson Makori nigora baganirie obotukubura obotoereru nabo igo gendera gusanga nigetaseni kyagatembe asogo kumanya ali abeire kakoika asemesa ya mangana maya nemirobire gende obotukobya
Je, unatafuta shule bora itakayomjenga mtoto wako kitaaluma na kimaadili? Karibu Prince Shiners Royal Academy, shule inayotoa elimu bora na nafuu kuanzia playgroup hadi grade 5 na ni fully CBC compliant. Katika Prince Royal Shiners Academy tunajivunia madarasa ya kisasa na yaliyo na vifaa vya kutosha, walimu wenye ujuzi na waliothibitishwa na Wizara ya Elimu, huduma ya usafiri ya kuaminika kuhakikisha usalama na faraja ya mtoto wako, pamoja na ukuaji wa vipaji na talanta za wanafunzi. Mahojiano na udahili wa mwezi wa Januari unaendelea sasa. Tupate katika Jogoo, Stage Miwa, kando ya barabara kuu ya Kisii Nyamira. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0711209846 au 0751190580. I'm Divina Rogers, Madam Director Prince Shiners Royal Academy. Wazazi wale wametupatia watoto kwa hii shule yetu ya Prince Shiners Royal Academy, na washukuru sana. Na wala mjaleta watoto wenu Prince Shiners, pia ninawakaribisha tuletee watoto Prince Shiners. Na kwa sasa interviews na admissions from playgroup up to grade 5 zinaendelea from Monday to Friday 8 AM to 4 PM. Nafasi zimebaki ni chache, harakisha uandikishe mtoto wako shule nzuri ya Prince Shiners ili mtoto wako ashine. Welcome, we shine together. Thank you. Prince Royal Shiners Academy. Education is key. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet.